Juju Austin, why you be like this? My people, Judy Austin, I tell una say her jealousy is too much. Wetin come concern you concern this beautiful Daniela? Wetin be your problem sef? Why e come be say na Daniela matter come dey sweet you? In fact, who to blame for this kind wahala wey e full ground? Na Yul Edochie, wey e no know wetin e suppose to do, wey e just feel say a woman can just be manipulating your hair like mugu yaro. Ah, wetin be all these ones? My people, make una hear matter. When Judy Austin open im mouth, im mouth wey e never brush for how many days, begin to dey talk to our sweet Daniel Yul Edochie. Ah, you have no respect at all. I see. Una hear. Girls, one of our girls that, you know, you go to school to read, to gain the knowledge that will shape your life. You focus on playing the girlfriend role to your boyfriend in his flat, probably because he's rich. They will carry you in front of Benz, and then you're the madam of a student. You're but a 17, 18, 19, 20, 21. What you need as a young girl is to go and be playing wife role to another small boy that knows nothing. Come on. And then you see them. I'm talking to you if you're one of those girls. Their nails will be as long as this. Their lashes will almost get to their forehead. What are you trying to prove? What are you trying to look like? Like you're the best, you're the it girl? No, my love, you're not. You're not. That is you being distracted from what you were sent to school to do. If you're a young girl and you know you're not ready for anything marriage, you're working or maybe you're learning trading, please don't let peer pressure put you into what you cannot explain. Don't let peer pressure put you into what you might not be able to defend. Of course. Don't let it, don't destroy yourself with your own hands. Don't do it because Amaka is dating that boy and that boy just got Amaka iPhone 20 or got Amaka Samsung Galaxy or whatever. It is meaningless. Once you have your life rising you into things, you have a friend that drives a Benz or a friend that lives in a flat and you're in one room, and this friend is always telling you, "Ah, na you dey dull, na they dey dull, others don make am o. See, I can even link you up, you go get house tomorrow." Cut that relationship today. Exactly. Cut that relationship today. And I'll tell you how to do it. Because whatever we do, we have to apply diplomacy. Now, start by avoiding the person slowly. Don't do it once. Because most of these boys, some of them are far too, they are too gone. My people, I can see say this woman, Juju Austin, e get some kind sko sko wey e dey worry am. Which kind nyama nyama talk be all these ones? Can you use your child to compare Daniela? They no be class now. They no be mate, a child of adults. Na you wan tell am wetin you wan do? Abeg, go control your own for your backyard. Make you mind your business too. So Kwanike Juju Austin, see the way you dey nod head dey put for the talk. You just dey shake head like, is it coconut head they call am? Abi wetin say he call am? You just dey shake head, dey nod head, dey put for the nyama nyama and the manipulative talk wey Juju dey talk. What kind of juju is this? You just see Daniela finish. Daniela no be your mate o, forget am. Ah ah, senior girl for that matter. Now you just come begin dey yarn tori for e head up and down. Fix eyelashes, make e first study, make e no do boy, make e no do this. Imagine, e be like you. You are this woman, I no sure say you get shame at all. I no even sure. They really talk am say people wey e dey do this kind thing, na dem no dey get the shame. But people wey e no even get time, e no even reason am, na dem dey come dey begin dey point that their dirty finger just the way she's pointing at our beautiful Daniel like this. E papa now wey e no even know, I can see that Yul Edochie is really going through a lot that don even make him to recognize that where he is now is far away. Wetin be all these ones? You no fit rebuke that mouth or give am dirty slap for inside him mouth wozo wozo. When e take dey talk to Daniela anyhow, wetin concern Daniela concern your nyama nyama life wey una dey do? Jealousy woman. Oh my God. Abeg make you try still hide your jealousy. Ah ah. And the madman just dey nod head like this, koro koro koro. Come on, this whole, you are very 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 irritating people. Wetin be all these ones? Ah, Na your pikin na this woman come put for table, come begin dey yarn talk with. Na wow, nothing wey person no go see. I really see say Juju Austin, you mean business. You really mean wetin you dey do. Kpekus no reach you, na Daniela now you come dey follow. Why did you preach her to her daughter that got pregnant? You no go talk your own? Your own no full your body? Ah, I trust Daniela. E go give you am woto woto. Lashes wey she fix na im concern you. Imagine wetin this woman just dey talk about. Talk about lashes. Talk about face your study. Oh, you don forget your story? Make we leave your children own aside. Make I talk about your own, my people. Oh, you don forget your story. Say your story dey everywhere with evidence. The way your ex-husband Obasi take come and say he don lavish him money, put you for school. At the end of the day, say you come out with block head, no result, nothing, nothing. He don spend all him money finish. He no know say you no know book. You no fit achieve anything. Now you come dey follow Daniela. Oh my God, do you know the state Daniela is now? Do you know that Daniela is a great ambassador of different brands? I just dey shame for this woman. Daniela is their next target, abi? E no go work for una. E no go work at all. They already see how great, smart and intelligent she is, just like her mom. But now for the one akpai head, na wan come dey face Daniela, come begin come dey shade Daniela anyhow for the media space. Oh, you no know say mama no dey give birth to a monkey, e go give birth to im own self. Yes, May Edochie give birth to her own self. She no give birth to nyama nyama pikin, pikin wey no know im worth. She no try am. She give birth to pikin wey know im worth, wey know im value, wey know im potentials. Na im she give birth to. Na im we come go dey call her like mother, like daughter. At least Daniela is an adult. I tire for this woman o. Gosh, this lady just get on any name, talk anyhow, feel anyhow. Ukwekus woman wey e no even know e left and right, come begin come dey shade Daniela for social media. What is this? Meanwhile, her daughter play the housewife and got pregnant at the wedlock. Hypocrisy, hypocrisy everywhere. Juju Austin, she should be competing with Daniela. Maybe go and compete with her. Abi na Daniela now come be your plan? See people. That's why they call Oloshi, Oloshi, Agbada Ogbodo. Na im dem dey call this kind person. E just dey make my heart no dey sweet at all. Which kind woman be this one? Indirectly, this woman don dey confess o, say na Daniela now come be their target. Make una listen well, make una put ear down. Indirectly, that is what she say, na Daniela na come be their target. Oh my goodness, what a wicked people. Yul Edochie, na you just be this?